Braf cael eich cwmni. Ac ni'n diolch i'r gweinidog am drefnu ar yn cyfernu y bore yma eto. Ac yn edrych ymlaen at y fendith o gwrdd a rhannu gyda'n gilydd wrth fwrdd y cymyn. A hithen fis Medi, mae gweithgareddau yn ail gydio. Mi fydd cor y capel yn cyfarfod am 7 o'r gloch nos Fawrth. Ac yna nos Wener, mae yna barbecue ar yn cyfernu fel eglwys. A hynny am 6 o'r gloch yn y clwb criced yn Ewenu. Os ych chi heb roi'ch enwau ar y daflen yn y cyntedd, yna daliwch ar eich cyfle i wneud hynny y bore yma os gwelwch yn dda, neu roi gwybod i'r gweinidog yn ystod yr wythnos. Ond di mercher fan pella siwr fod i gael wneud y trefniadau yn iawn. Ac yna Sul nesaf, y gweinidog fydd yn arwain yr Oedfa am 9:45. Ac yna yn y prynhawn am 4 o'r gloch, mae yna gyfarfod i drefnu ar gyfer llanast. Nawr, a i ddim i fanylu mwy, ond os edrychwch chi ar y daflen coenionia, fe welwch chi fod yna gyhoeddiad yn fannu. A mae yna groeso unrhyw un all gyfrannu at y trefniadau i fod yn yma Ddydd Sul nesaf am 4 o'r gloch. Ac yna fel i chi wedi clywed, mae'n siŵr, fe dorodd y newydd trist bore dydd Sadwrn, bore ddoe, am farwolaeth Sheila Jones, tîm awr coeti. I ni'n cydymdeimlo'n fawr iawn gyda John Elfed, a Delys a Bethan a'r teulu i gyd yn ei colled enfawr. Ac i ni'n teimlo fel eglwys wrth gwrs, oherwydd roedd Sheila yn un o ffyddloniad yr Oedfa bore, ac yn un mor braf cael bod yn ei chwmni. I ni'n cydymdeimlo'n ddwys iawn. Cwpled ddath i'r meddwl, cwpled sydd wedi addasu. Ei gwen hudol drwy dolir a'i serch, a fi'n drech na'i chir. Diolch am gael ei hadnabod. Ydych ni weddio. Arglwydd wrthyn ni ddod a'n hoffrymau i ger dyfrondi. Rydyn ni yn rhoi yn ôl i ti o'r bendithion lu da ni di brofi genet. Bydde di'n rhoddion fod yn gymeradwy yn dolwg di. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Blwyddyn dwytha ar Fedi, y Sul cyntaf o Medi, mi oedd hi'n Sul rhywbeth, Sul arbennig. Chi'n gwybod pa Sul oedd hi? Chi wedi cael cliw, wrth i chi ddod i fewn wrth edrych ar y sgrin bore yma. Sul yr hinsawdd. A hynny wrth gwrs oherwydd oedd COP26 yn cyfarfod yn yr Alban. A peth da ydy bod ni yn dod at Sul yr hinsawdd eto, i'n hatgoffa ni o'n cyfrifoldeba. Gydwch ni droi at yn hemyn gyntaf felly, sef emyn rhif 400. Emyn rhif 400. Iesu yw'r ior y cread sy'n coheiddi, can strwy'n erth pob llwyn a pherth a ddaeth i fod. Iesu yw'r ior cyfanfyd sy'n mynegu, hael, lloer a ser datganant. Mae Iesu yw'r ior. Ac yn y blaen, emyn rhif 400.
There's a lot on this week. Saturday is the problem. Rwy'n darllen yr Oedfed Sal. O arglwydd ein iwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd, codais am ddiffyn rhag dynynion, o enau bebanod a phlant signo, a thyweli'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser a roddais dyn ei lle. Beth yw mae drolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano. Eto, wnaethos dydd ychydig i slaw dŵr, a'i gyroni a gogoniant ac yn rhydedd. Oes dyddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed, defaid ac ychen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion, hefyd adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n trymwyo llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd ein iwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Diolch galon am y darlleniad yna. Mi gawn ni wrando a gawn ni weddio rwan gweddi sydd wedi baratoi ar yn cyfar ni fel eglwysi gan ein debrynu bynwyr efo Sul yr Hinsawdd. Ydych ni wrando felly. Dduw'r creawdwr a chynhaliwr popeth byw. Ar Sul yr Hinsawdd, atgoffa ni bod gofal am y greadigaeth yn fodd i'th anrydeddu di, yr un a edrychodd ar bopeth a wnaeth, a gweld bod y cwbl yn dda iawn. Agor ein llygaid ninnau i weld ein deiar yn yr un modd, fel na byddwn yn dibrisio nac yn camddefnyddio nac yn niweidio yr hyn sydd yn werthfawr ac yn annwyl yn dy olwg di.
Atgoffa ni o'n galwad i fod yn stiwardiaid cyfrifol a ffyddlon dros y ddaear a phopeth sy'n byw ac yn dibynnu arni. Helpa ni fod yn ymwybodol o'r angen i ddiogelu a datblygu rhyfeddod dy greadigaeth, gan ymateb yn gadarnhaol i'r hyn sydd angen i'w wneud. Atgoffa ni wrth orchymyn i garu ein cymydog, a helpa ni i sicrhau cyfiawnder a heddwch i'r rhai sy'n cael eu heffeithio gan ein hinsawdd sy'n newid. Y cymdogion hynny ar draws y byd sydd eisoes yn byw mewn tlodi. Y rhai sy'n cael eu taro weithaf gan yr argyfwng hinsawdd, mai hwy sy'n lleiaf cyfrifol am ei achosi. Maddau ni am adael i chwant am gyfoeth ac elw beryglu ein cartref cyffredin, ac ysbrydola ni i chwilio am ffyrdd o weithredu fydd yn gwneud gwahaniaeth i fywydau pob peth byw. Gweddiwn dros arweinwyr ein byd. Rhoeddynt ddoethineb a gweledigaeth i gydweithio lles y ddaear a phob bywyd sy'n dibynnu arni. Helpa ni i'w dal yn gyfrifol am ei haddewidion, i sicrhau bod ei penderfyniadau yn fwy na dim ond geiriau gwag, ac i bwyso arnynt i ymrwymo i fynd ymhellach mwyn cenedlaethau'r dyfodol. Dduw gobaith, ysbrydola pob un ohonom i ymuno ar y daith i iachau'r ddaear, i wneud yr hyn a allwn o fewn ein cartrefi, ein cynulleidfaoedd, ein cymunedau a'r byd, sicrhau lles a ffyniant ein ddaear, a chynnal ni yn y frwydr dros gyfiawnder, cariad a heddwch. Yn enw Iesu. Amen. A gadwch i ni gydadrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, fele'r dewychus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith e'r gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo siwr deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes eisw. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 109. Am i'r rhif 109. Ti deyrn y bydysawd arlunydd y wawr, rheolwr pelydrau, amserwr pob awr. Fy'n honell pob ynni a bwyd ei barhad, tydi rhyfeddod a'n creist fel tad. Ac yn y blaen 109. Hello.
y segrwn bwta a twyr nesaf eginan talentau am ofalaeth blodau fel aeddfedwn drwy brofiad llawenydd gynnes Beth petaswn i yn deud wrthach chi heddiw, mae hwn fydd yn gwasanaeth olaf ni'n y capel. A bo fi'n mynd ymlaen i ddeud, wel diolch i bawb sydd wedi trio helpu dros y blynyddoedd diwethaf yn adeiladu wal o amgylch y capel i gadw'r môr allan. Ond mae'r môr wedi codi metr arall. A mae'r môr wedi dod dros y wal. A does dim allan i wneud. Mae'n siŵr nad ydy hwnna'n reality i ni yma, ond mae o'n reality i nifer o eglwysi ar draws y byd. Eglwysi sydd yn deud y geiriau dyma'n gwasanaeth olaf ni. A hynny oherwydd newid yn yr hinsawdd. Sut fysa ni'n teimlo tasa hynny yn digwydd i ni? Mae'n digwydd o bosib fwyaf yn eglwysi'r Pasiffic, mewn gwledydd fel Kiribus, lle mae yna ynysoedd yn mynd o dan y dŵr, fel llun y gwelwch chi tu ôl i mi. Mae yna gymaint o eglwysi a Christogion a phobl diniwed hefyd sydd yn gwynebu newid hinsawdd yn llawer iawn gwaith na da ni yma yng Nghymru. Os da chi fel fi wedi bod yn gwylio'r newyddion yn ystod yr wythnos diwetha yma, da chi'n gwybod mae'r hyn sydd yn digwydd yn Pakistan, llifogydd enbyd sydd wedi taro'r wlad, lle mae dros 1,100 o bobl wedi lladd, dros 1,600 wedi hanafu. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn amcangyfrif bod o bosib 33 miliwn o bobl wedi heffeithio gan eu llifogydd yma. 1 o bob 7 person yn y wlad. Llifogydd hefyd wedi ysgubo dros 700,000 o dda byw i ffwrdd ac wedi difrodi mwy na 3.6 miliwn erw o gnyda, sydd yn gosod y wlad felly heb fwyd o gwbl. Yn gorfod dibynnu felly ar bobl o'r tu allan i anfon nwydda a bwyd i fewn. Ydy, mae yna alw mawr ar hyn o bryd am gymorth i Pakistan. Yr hyn sydd yn tristau i bod tro, os da chi'n byw ar Facebook a Twitter ac Instagram fatha, dwi weithiau, bod fi'n troi y ffôn ffwrdd, weithiau gadael y byd, ond mi welwch chi fod na rhai pobl yn deud mae newyddion ffug ydy hyn i gyd. Nad ydy newid hinsawdd yn bod o gwbl. Fod hyn wedi digwydd o'r blaen, ac nid newid hinsawdd ydy o. Mae hynny yn rhywbeth sydd yn gwynebu ni fwy a fwy ar y cyfryngau cymdeithasol heddiw.
Ddys i ar draws cerdd ysgrifennodd Ifar ap Glyn teulu dŵr yn rhew, a ma hi hefyd ar eich rhaglan chi, ar y rhaglan, yn eich papurau wythnosol yn Coenonia. A dwi'n berllan y gerdd I chi. Pan dwi'n printio fo ar y Coenonia, a da chi'n gweld os dwi'n baclu dros yng ngeiriau wedyn dych. Ond fel hyn mae'n mynd, ai doeth I ni ymddiried mwy mewn rhai sydd erbyn hyn yn teuru dŵr yn ôl yn rhew, yn teuru di yn wyn, yn teuru'r mwg yn ôl i'r glo fel stori blant gyffroes, cyn mynnu mae newyddion ffug yw unrhyw leisiau croes. Totalitariaeth gwybodaeth sy'n sawri o'r 30au, ond nid yw cau y we I lawr yr un peth a llosgi llyfrau. Ac felly'r cefnog, ac felly'r cefnog cofiad hyn wrth i'r ein byd fel pel, yr unig elw sydd o werth yw'r un i'r oes a ddel. A threch gwlad yn ac arlywydd o safwn dros y gwir, ac uno mwyn plant ein plant mae'r ffordd ymlaen yn glir. Rhaid herio holl newyddion ffug, San Steffan a'r Tŷ Gwyn, ni chanw deuru dŵr yn rhew, a theuru di yn wyn. Fel mae'r gerdd yn deud wrthyn ni, mae yna bobl sydd heddiw yn ein cymdeithas ni, sydd yn credu mai newyddion ffug yw hyn I gyd. A mae hynny yn ddigalon I ddeud y lleiaf yn dydy. Da ni wedi gweld mwy a mwy o gorwyntoedd, stormydd, llifogydd, sychder. Mi oedd yn darlleniad ni y bore yma'n dod o salm rhif 8. Mae'n salm sy'n cael ei chysylltu ac yn boblogaidd iawn adag y cynheuaf. Adag diolchgarwch a hynny oherwydd bod o'n sôn am greadigaeth Duw. Be ydy person I ti ofalu amdano fo'n hannol dy greadigaeth sydd yn berffaith. Ond ar Sul yr hinsawdd, mi wnawn ni edrych ar un adnod yn benodol. A'r adnod yma ydy hi. Rwyt ti wedi wneud yn feistr ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan I awdurdod, defaid ac ychen o bob math, a hyd yn oed yr anifeiliad gwych. Mae yna rhai sydd yn anghyfforddus gyda'r adnod yna, oherwydd mae o'n sôn am feistr. Pwy yna chi oedd yn hoffi rhaglan Downton Abbey? Un, dipyn o'na chi. Mae yna ffilm a falle wedi cael ei gwneud yn dilyn o hynny. Ond ia, da ni wedi bod yn meddwl am meistr yn herma Downton Abbey o bosib. Yr upstairs and downstairs, ia. Rheolwr neu lywodraethwr sydd a grym felly. Pan dyn ni'n meddwl am y gair Hebraeg, meistr fan hyn, tam silehu, be mae hynny'n olygu ydy sef I reoli dros. A dydy ddim bob tro yn rhywbeth negyddol na di, I reoli dros rhywbeth. Mi ryda ni, mae'n wir yn y gorffennol wedi gweld pobl sydd mewn grym yn elwa ar draul pobl eraill. Da ni'n gweld hynny heddiw hefyd. Ond mae yna gyfrifoldeb gan yr hynny sydd mewn grym, sydd a chyfrifoldeb I gadw'r heddwch, I ofalu, gadw'r gorchmynion. Wneud yn siŵr bod eraill hefyd yn cadw'r gyfraith. Ac felly, lle y meistr fan hyn ydy I ofalu ynde. I ofalu am y cread, I ofalu am yn gilydd hefyd. Mae cymorth Cristnogol
wedi deud, yn dydy, mae newid hinsawdd ydy y prif reswm bellach dros dlodi yn byd ni. Ac felly, os da ni am daclo clodi yn byd ni, mae rhaid i ni'n gyntaf daclo newid hinsawdd. Cymorth Cristnogol sydd wedi deud hyn, mae newid hinsawdd yn gwneud clodi yn barhaol. Beth ydy felly yn ymhatab Cristnogol ni i hyn? Dwi am i chi wylio fideo gan Gymorth Cristnogol, 5 munud bech ydi o, sydd yn harwain ni at drafodaeth hefyd mewn gwirionedd. Mae'r fideo yn y Saesneg, meddyliwch i mi, ond mae o yn bwysig yn bod ni yn clywed yr hyn sydd yn cael ei ddeud. Felly gadwch i ni wrando felly ar... We recently recorded a version of Marvin Gaye's 1970s hit, Mercy, Mercy Me, probably the best-known soul song about the climate. When Marvin wrote this song 50 years ago, racial justice and climate justice were united in protest. But 50 years on, it seems to me that racial justice and climate justice are operating in parallel. If either is to succeed, does something need to change? For me, climate justice is a racial justice issue because actually many of the people that experience the worst impacts are Black and brown people. So if you're thinking globally, we know that it's people living in the global south, living in countries in Africa, in Bangladesh, in parts of Asia, in the Pacific Islands. Those are the people that experience it the most globally. But here in the UK, again, it is the poorest communities that experience the worst impacts. And when things get tough, it is poor communities that experience the worst of it, as we saw with coronavirus and the pandemic. And it will be that again. And so for me, this is a racial justice issue because it is an inequality issue. And we are Christians and we know that we serve a God of justice. And so we have got to get this thing sorted because if we don't, it is going to be the poor people, the Black people, the brown people who are going to be affected worse. The climate crisis affects us all, but disproportionately impacts countries in the global south. It brings increased extreme weather events like floods, droughts, and hurricanes. And the countries hit hardest by that are the developing ones. For Global South, I must say it's a reality. And I'm from Dhaka, Bangladesh. It's one of the most climate vulnerable countries in the world. For us, floods, cyclones are more intense, are more frequent. People lose everything to river erosion. Sea levels are rising. So this is the context of the negative impacts of climate change. For example, after disaster, people try to cope. So in many cases, they marry off their young girl. They send off their young son to work. So they're out of school, both of them. It's not something anyone wants to do. Be a bride maybe at the age of 12, 13, and become a bread earner at the age of 8, 9, 10. Which is really, really difficult. It's a crisis that will reach all of us eventually, but for many, it's already at their door. Marvin Gaye spoke of poison is the wind that blows. Today, that poison is what we're doing to our atmosphere. Vast, energy-hungry, developed economies, the pollution that brings. Many of those effects cannot be undone. Even if we are coming with mitigation, adaptation actions, these damages are not to be avoided. For example, loss of life, loss of biodiversity, loss of ecosystem. So in many cases, these are not to be avoided or will not be avoided. We have baked the world so bad that the impacts will be far-reaching. The countries suffering don't have the resources to deal with the devastating effects. Restructuring economies, building resilience, educating populations costs money. Developing nations made a promise to provide $100 billion of support for developing countries by 2020. They didn't deliver that. These people who are suffering the worst impacts of climate change
contributed least to the problem. So it's an obligation for the global leaders to come forward and act accordingly. We have been talking about climate change loss and damage for more than 2.5 decades now. Still, I would say no tangible support we have received. And without the financial support that was promised, what will life look like? Us from the global south, we are facing a lot of things, and we are really down because if we do not take reaction, as we from global south, we shall be more in danger. When the UN was created, some countries were not existing, and now they're existing. So I believe if we do not take reaction, we shall go back in the life of not existing again. If the temperature keeps rising, there will be no mercy, only misery for millions. People forced from their homes and lands to find food, safety, and shelter elsewhere. Providing the money to mitigate these effects is about demonstrating justice and fairness. David Attenborough is not alone in pointing out that it's the moral duty of richer nations to help the poorer ones. It's about justice, and justice is about making reparation for the damages that you've done. The countries from the global south who are suffering because people in the north are creating the problem, creating the pollution. And so if you're going to fix the problem, you have to use the wealth that's being created off the back of these poor countries and distribute it. So it's about redistribution of the wealth that's coming there and to uplift those countries. And so to mitigate against climate injustice, racial injustice, we have to be able to help those countries financially. Civil rights was the fight of Marvin Gaye's time. Climate justice is the fight of our time. Racial justice and climate justice are again today merging. We know that we need to do our bit in our own lives, but we also need to put consistent pressure on our leaders to do their bit. Dwi'n gwybod amdana chi, ond fe nath fideo yna'n sobri yn fawr iawn. Da ni'n sôn yn aml iawn am be ydy'r newidiadau allan ni fod yn gwneud hefyd fel eglwysi, fel eglwys yma yn y Tabernacl. Be di'n agenda ni, agenda gwyrdd ni am y blynyddoedd sydd i ddod. Jyst am chydig eiliadau, dwi am ofyn i chi gael sgwrs gyda gilydd. Jyst i feddwl am beth sy'n gwneud eglwys werth, neu sut mae cyfiawnder hinsawdd yn edrych. Edra, efallai'n trafod y fideo ydych chi newydd i weld. Ond jyst am 5 munud bach, ddim fwy na hynny. Falla llai o bosib. Dwi jyst i chi gael sgwrs gyda'ch gilydd. Jyst am be mae cyfiawnder hinsawdd yn ei olygu. A hefyd, wel, be allan ni fod yn gwneud fel eglwys, sut mae eglwys werdd yn edrych. Dwi'n rhoi cyfle i chi rwan i gael sgwrs. Os da chi eisiau symud, mi gewch chi symud hefyd. Beth o wahanol i chi bod yma. Os allai ofyn i chi ddod ar sgwrs i'w derfyn. Si gyfle i ddod i fewn i rhai sgyrsia, ac yn sgyrsia difyr iawn. Ond, ia, os yna rhai na chi eisiau rhannu, wnaethoch chi drafod, efallai bod chi bod o'n sylw am yr hyn ydych chi weld, neu'n sylw am newid hinsawdd yn gyffredinol, neu efallai yn sylw am fod yn eglwys werdd, efallai. So rwy'n eisiau rhannu rhywbeth? Pawb yn siarad. O, dyna ni. Yeah. So, ar ôl gweld hwnna, mae hwnna jyst yn cadarnhau beth mae rai o'n i wedi meddwl ys blynydde môr erbyn hyn. A mae hwn yn mynd i offendo rai pobl, a fi'n rhaid bod chi'n cymryd e ffela. Ond un o'r pethau mae rhaid i meddwl am yw symud o adeilad fel hyn. Ni'n mynd yn llai o bobl, mae 3 llawr yn cael ei gadw i beth. Mae rhaid i ni fod mwy addasol, mwy creadigol, a meddwl ti mas y bocs. Ond sa'n credu taw man hyn mae'n dyfodol ni. Mas man mae e. Diolch. Diolch, Mandy.
Sy'n eisiau rhannu beth ydych chi'n y grŵp? Ydych chi eisiau ychwanegu? Os yw'n i'n cyd-fynd gyda beth yma'n wedi gweud, mae'r cost ariannol a'r cost i'r ymgylchwyd yn trio cynnal a cadw adeilad fel hyn ar gyfer y defnydd i ni'n gosod arno fe yn just yn nonsens nawr. A mae'r pwynt i ni'n mynd i cyrraedd y pwynt le mae'r penderfyniad mynd i cael ei cymryd mas o'n dwylo ni os ni ddim yn gwneud y penderfyniadau yn weddol fian. Chi'n gael o'n Alain? Na ni. Wel, beth fi'n weld yw bod Dyw wedi gofyn i ni edrych ar ôl y byd a'r anifeiliad a popeth i gyd. Y ni sydd wedi cael yr hawl i edrych ar ôl pethau. Ac yn syml iawn, ydych chi'n edrych ar y byd heddiw. Un peth ydych chi'n dweud, dereliction of duty. Felly mae yna rhywbeth wedi mynd o'i le, a mae'n hen bryd i ni edrych arno fe a roed y pethau ni'n wneud yn anghywir yn iawn. Diolch yn fawr. Rwy'n arall eisiau rhannu rhywbeth? Roedd cymorth Cristnogol ar un adeg, o'n i'n arfer derbyn llythyr gan nhw, lle roedden nhw wedi cynllunio llythyr am sawl pwnc, a wedyn oedden nhw'n anfonau at bawb oedd ar y llyfrau, a dyna gyd oedd rhaid i chi wneud oedd arwyddo ar y gwaelod. Felly, yr enghraifft, tasa'r capel ni yn gweud beth ni wedi trafod y bore yma a beth ni'n teimlo ar lot o bethau. Na gyd sydd eisiau wneud yw un person i gynllunio fe, fi ddim yn cynnig wneud, obviously, ond os yw rhywun yn wneud llythyr addas, yn sôn am bethau ni wedi trafod y bore yma, ynglyn â'r byd, ni'n gallu anfon at aelod seneddol, dwi mewn, mae aelod seneddol gwahanol gen i chi, ni'n gallu anfon at y llywodraeth, chi'n gallu anfon at unrhyw le, a dwi ddim yn feddwl llawer o waith i ni, fi ddim yn trio osgoi gwaith, ond mae hwnna'n rhywbeth syml iawn. A'r peth gweitha all ddigwydd, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth o gwbl. Dwi'n derbyn hwnna. Ond os dwi'n gwneud gwahaniaeth i un peth, tasa pob eglwys ym Mhen-y-bont yn sgrifennu, dwi'n meddwl fod llais yr eglwys a'r capeli wedi mynd mewn ffordd. Dyw'r aelod seneddol ddim yn meddwl, sgwn ni beth mae bobl yn y capeli yn feddwl, achos bod y nifer ohonyn ni gyn lleiad. Ond allai ddim wneud niwed i wneud hwnna. So y math yno beth, fel fi'n gweud, dyw hwnna ddim yn sôn am yr effaith gwyrdd ar ein capel ni, ond o ran y byd, bod pobl yn moyn iddyn nhw wneud rhywbeth, bod ni'n meddwl fod e'n bwysig i rannu teimladau ni am y peth, a ddim just cael ein anwybyddu. Na gyd. Diolch o galon. So rhywun arall eisiau dweud un gair arall? Cyn i ni ddod ar sgwrs i derbyn? Na? Ond diolch i chi gyd am bwyntiau radical. Mae'n bwysig cael bod ni'n cael pethau radical hefyd. Mae o'n bwysig. Ond hefyd efo'r y gofal felly sydd ganno ni. Ond hefyd am y llythyru hefyd, dwi'n meddwl bod hwnna yn bwysig yn bod ni yn llythyru'n aelodau seneddol ac yn dwy'n y llywodraeth hefyd i gyfri hefyd yn bod ni yn gweithredu felly. Mae cymorth Cristnogol yn gofyn i ni fel eglwysi i roi cynllun ar waith felly, fel yn bod ni yn meddwl amdan hyn o ddifri. Un o'r adnodau sydd yn siarad gyda ni heddiw yw Marc 12:31. Mae yna nifer sydd yn sôn am newid hinsawdd yn dod at yr adnod yma. Rwyt ti garu dy gymydog, fel rwyt ti yn dy garu dy hun. Hynny ydy, i garu cymydog mae o'n golygu i beidio mewn unrhyw ffordd
rhoi eraill mewn perygl. Byw yn hunanol. Byw bywydau sydd yn ymplesio ni heb gyfri'r gost. Mae o'n ymwneud â rhoi eraill yn gyntaf a meddwl o ddifri. Be ydy'r perygl ydym ni'n rhoi bobl ynddo fo? Ond wir bod gwledydd y gorllewin wedi ers blynyddoedd rhoi gwledydd y trydydd byd mewn perygl. Heddiw felly, wrth ddilyn gorchymyn Iesu Grist, mi godwn leisia dros gyfiawnder hinsawdd. A mi weithredwn ni fel stiwardiaid ffyddlon i Dduw. Gymorffan gyda'r dyfyniad yma gan Greta Twmbwrg, sydd yn ymgyrchydd dros gyfiawnder hinsawdd. Ac mae o'n procio'r meddwl ychydig bach ac yn atgoffa ni o ddamag y Samaria Trigarog ac hefyd o'r adnod i garu cymydog. To all of you who choose to look the other way every day because you seem more frightened of the changes that can prevent catastrophic climate change than the catastrophic climate change itself. Your silence is worst of all. Gadwch chi ni gofio'r geiriau yna felly. Wrth i ni nesau at Fwrdd y Cymun, gadwch chi ni felly ganu emyn rhif 640. Emyn rhif 640. O mor ddymunol i'w cael cwrdd am holl anwylyd wrth i fwrdd. Ymloni yn ei gariad llawn a thawel orffwys ar yr iawn. 640. Gyda'r sain tanturiaus nesu, dan fy maich a tallio'r Duw. Bwrdd i borthu'r clawd newynog, bwrdd i nerthu'r egwan yw. Cyfais yno megis gyffwrdd corff drylliedig Iesu glân. Yn y fan lle doddai'n nghalon fel y cwyr o flaen y tân.
Ydych chi ni wrando ar eiriau sefydlu y swper, cyn i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi a chofio am yr anwyliad hynny sydd wedi yn gadal ni. Oherwydd fydd erbyniau si oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dyraddodau si chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd o cwpan ar ôl swpar gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gydwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti am y cyfle bob tro i ddod ger dy fron di. Ond yn diolch hefyd yn bod ni'n gael ymgynnull gyda ti o amgylch y bwrdd. Da ni'n diolch yn bod ni yma yng nghwmni gwerthfawr Crist. Ac fe ddown ni fel teulu, fel eglwys. Ers i ni ymgynnull gyda'n gilydd y tro diwethaf, rydyn ni wedi ac yn gweld colli anwyliaid o amgylch y bwrdd. A gyflwynwn ni ti enwa y rhai a fi farw, Ann Rondell a Sheila Jones. Gweddiwn fod pob poen a gofid wedi mynd heibio iddynt. Gweddiwn dros deulu Ann, Gavin a David, a thros deulu Sheila. Cofio'n anwyl iawn amdani. Ac yn cofio ac yn gofyn am gysur i John Elfed, Delyth a Bethan a'r teulu i gyd yn ei galar. Gweddiwn hefyd fel teulu'r eglwys dros Marged Griffiths yn ei phrofedigaeth diweddar o golli brawd gwyn. Yr arglwydd a ddwedodd gwyn i byd y rhai sy'n galaru oherwydd cant hwy eu cysuro. Mi rwyt ti'n yn cysuro ni arglwydd wrth i ni ymgynnull o amgylch dy fwrdd di. Gwyddiwn y gall y bara hwn drwy dysbryd glân ymgorffori Crist yno ni a'r gwyn hwn. Ac i ti yr un sanctaidd a thragwyddol, dad, mab ac ysbryd glân, Dduw cariad, rhwng fawl a gogoniant. Amen. Bwrdd yr arglwydd sydd ganddo ni yma, ac felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, muno hefo ni o amgylch i fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd-aelodau.
Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymerodd fara. Fe ei torodd gan ddeud hwn fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe feilodd o mewn cwpan o win cyffredin gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Ddiwyn tad, da ni'n diolch i ti am gael rhannu yn y wledd hon yng nghwmni Iesu ac yn nghwmni ein gilydd. Helpa ni sydd wedi rhannu yn y swpar hwn i fyw fel pobl newydd yn Iesu a dwy'n bywyd i eraill. Helpa ni sydd wedi derbyn golau ysbryd i fod yn olau i eraill. Llanw ni a gobaith, fel y byddwn ni a'r holl blant yn yr rhydd, a'r ddeiar gyfan yn byw i roi clod i denw di. Trwy Iesu Gris, rhawn ni'n bywyd i ti yn aberth byw. Arwain ni yn ert ysbryd i fyw a gweithio clod a mawl i ti. Amen. Mae gadwch i ni ganu yn hemyn olaf, sef emyn Sul yr hinsawdd mae o yn eich taflenni Koinonia, neu mi fydd ei fyny ar y sgrin ar y dôn Joanna. A emyn gan Irian Dafydd ydy hi, o luniwr y ddeiar a harddwch ei thir, a chynnyrch beunyddiol ei holl erwau ir, dy gread a'n geilw i newid ein ffyrdd, a byw mewn ei fuddod i ddeddfau byd gwyrdd. Ac yn y blaen felly.
Arglwydd rwyt yn gadael i ni fynd o'r oedfa hon yn awr mewn tangnefedd, fel y mae dy air yn addo. Rydym wedi bod yng nghwmni Iesu a fi farw ar y groes ei mwyn ni a dod yn fyw eto. Rydym wedi gweld dy fod yn ein caru ac yn maddau i ni drwyddo ef, a bod Iesu'n cynnig golau a gobaith i bawb dros y byd cyfan. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi o'i. Amen.